scríb tú an leir sin I murla ach bíon tú ag scríb go dá hangach I murla agus nílig. An nó an dá hanga agat sa teach agus tú ag fás san níos tá an gur basan na ggéalteach é dachar, but ar tógú le géalaigh sibh agus gur hosaí tú ag scríb an nílig agus céan fá gur hosaí tú. Ní raibh gailge ag mo bhórthir agus so nó ní dó an go bhéiting rá gur níortógach le gailge mé in san cíl sin. I mean bhí gailge hir conal á cloisiint gin ó methir ón glíomháin dúirman na padracha an éilge agus bhíoh nachanna gags de leir sé gailge timppla an tíignar a bhí sé ann nach an chuid is mód am ní raibh sé an mar bhí sé mothe gobar ó 8 ar maidin go sé ar nóna agus mar sinnte ach so in áire thus mé caint gailge ar scoil mar chuimar ar bhí mar bháthair cé ná almigh si chun scéil a leir bhí ceantas an daine sin tágrá a gom don gailge ach nílam chuna. Si géirí go mé an ggéala ag a chudpáist. Ó bhí, so chumar ar scoilhríide agus bin ceantas scoil na lán gaalacha bhí char ag an am sin, ní raibh mór an ag an am sin bhí sé ní hálaigh atá na léonnta seo a rud dul an cín mór atá deanta maidir le gailge an char agus so gailge a bhí hartar an ar scoil ar feag má héal ar scoil. An sin but níor scríb mé aon rud an éilge agus níor smuoinnig mé ar scríb an éilge. Smuoinnig mé a gcónaí ar béarla mar teanga na litríochta, mar is leabhar ar nó bhí leabhar in éilge á léamh agan ar scoil ach níor léam mar leabhar uorscéalta nó fiction mór an in éilge mar chaithfh aimsire ach béarla a gcónaí agus so an sin dhéan mé staidir ar béarla agus nuair thusnaí mé ag scríomh is I méarla a scríb mé níor smuoinnig mé ar gailge úsáid. Níor cheap mé go raibh mo chud gailge magalóir agus I rí sé an am sin is tólam bhí scríbhnóirí nómh as an gailteach dómh ag scríb in gailge go háire is tócan na flií drám intí a ggurcaí ach ba daine iad a gcónaí bhí céime cos gailge an gailge bhí chu mar ábhar oscoile agus is trúa lum inis nóiríonn mé gailge ag don BA bus bhí buntáistí eile ag buint le sin mar hampla béiles so de scríb é roiint leabhar I méarla agus an sin lorna nócadaí thug tháinig cléanaí anlún gléisiarm agus tíirsiarm an mach sima gom I ceardlann rámíochta a dhéanamh sais bunathe ar cuidas na gearcéalta béarla a bhí scrífa gom so dhéan mé é sin agus dós an dráma dúnaán tríhinne as an ceardlann sin agus de chuir sé úna orm gur ghlacha go funmhar leis an dráma ag lucht na gailge sa char agus bhrá mé go raibh mé 6 sa bhaile is cílam in san airplainn déanantar éis sa fécóg bhrá mé mar bína an tagartí gom I mar scéalte I méarla do béileas agus do fiction na gailgagus mar sinnte agus hiic mé tuigeann siad nó féin siad nó tagartí seo ar fad. Ní gádam aon rud a bhíú mar tá siad cosú lumsa na gailgairí seo agus an sin well chun scéil gearí anamh de lean mé araig ag scríomh in éilge agus sin é. Dearhin go mé bhd iad anna bhródúil agus anna háasta tú eiceil inis agus an séthir sear fad atá scríomh agad an nílig? Of course. Se tá an ceartachas se. Agus é ag teachún géalteach so tréintach? Well agus bin ceantas na rudaí a smuoinnig mé ar de braham
tuis go raibh tuis ahar gom as an Gaeltacht agus i lear Gaelga mar bin an céitteanga a bhí aige I gá nuainte tá an speisialte, I mean, tá canún clean bhar beagóín agsúil ó canún gaidóir agus ceap méid cos sin sléire atá ag dul siar tríd na céite blianta agus ní heasí nuam gur mise an duine a bhrisigh an sléire sin agus slí amháin atá gom chun é anamh, well tá gailge ag má fáistí hain agus ag má gur fáistí ach slí amháin atá gom le má pí beag chusa sléire ná rud ag an scríomh in san deanga.